Tuzan cacawn ning ah zan Bawipa na kan zaangfah i Adelaide Chin Christian Church ACC Khrihfabu nanmah he a zan thumnak tonnak caan ṭha kan ngah caah Bawipa min ka thangṭhat. Nan cungah daihnak tlung ko seh. Zan hnih kan rak ngai cang i atu cu zan thumnak a si i zan hnih nan ngeihmi ah khan Bawipa nih zeidah lam a kan hruai timi a hmumi tampi nan um lai, nan i ceihmi zong tampi um lai i zeitindah nan hmuh ning a si, zeitindah nun nan cawn, zeitindah ca nan cawn, zeitindah rian na ṭuan nan cawn, nawlngeih nan cawn ti pawl nan rak cawn ciami vialte zong kha Bawipa nih an hmuhter ṭhanmi hna tampi um lai tiah ka zumh. Bawipa sunparnak ca si ko seh. Tuzan cu cawn ning ah zan a si i Bawipa nih kan zaangfah cun tuzan cu thlacamnak zong kan van nei lai i Bawipa nih na kan cungah thluachuah kan pek piak ko seh. I tuzan ning ah zan ah rami vialte nan hmai ah hmasa bik ah biatlangtar ka van duhmi cu hi si: biakam thar a kan pek. Biakam thar a kan pekmi hi nihin ni ah Khrihfa tampi nih hin biakam thar a kan pek timi hi an theih ko nain biakam thar a sullam hi zei an rel lo. Annih cu zeitin an theih? Vancung phannak le hma kan hmu tiah a theimi kan um. Velngeihnak hi vancung a man lo in a kan phanter tiah an ruah. A man lo in si loin a man tam tuk in a kan phanter timi kha an thei lo. I biakam thar pemh le pemh lo aa thlaunak ka von chim ta lai i tuzan ah biakam thar a sullam a pemhmi cu biakam thar i a man a tam tuk timi kha an pemh. Cule biakam thar sullam a pemh lomi cu a lakan kan ngah tiah an pemh. I Khrihfa kan si ti lio ahhin Khrihfa tampi cu biakam thar hi a man lo kan ngah, a lakan kan ngah, man pek lo kan ngah, Bawipa velngeihnak taktak a si ti a kalmi hna kha biakam thar sullam a pemh lomi. Cule biakam thar hi Bawipa Jesuh nih a kan pekmi hi vawlei cungah um bal rih lomi, a sullam a ngei tukmi, a man a sung tukmi, a ṭha tukmi si i a sullam a thuk tuk caah nawl a ngaimi lawnglawng nih an pemh khawh ti a pemhmi hna kha biakam thar a thuhnak lei ah a lutmi kan si. Vancung pennak luh le luh lo lawng kha cuka hmun ah cun aa lang. Aa lang i tuzan ah biakam thar a kan pekmi hi Biakam thar nih hin zeidah a chuahpi ti si ahcun daihnak taktak a chuahpi. Cu daihnak nih cun chiatsernak vialte kha a tlauter. Ka chim ṭhan lai mu. Biakam thar nih zeidah a chuahpi ti si ahcun daihnak taktak. Cu daihnak cu Isaiah kan zoh si ahcun perfect peace ti daihnak tling piwa to nying chan yi Kawl holh in mi Khrihfa tampi tu hi ngingchan yi kha an thei lo i ngingtet chin tiah an ruah. Ngingtet chin timi cu a palh si loin ngingtet chin timi cu ti dai tein ummi sullam khi va si hnga i ngingchan yi timi si loin biatak tein bia i ruah i pehtlaihnak ser in i theihthiam in daihnak tuahmi khi daihnak cu si ngingchan yi ti si i biakam thar hi dai tein ummi ngingtet suan a kan khamh si loin pehtlaihnak vialte sersiam dingah Satan he bia ni ruah, pa he bia ni ruah, vawlei mi he bia kan ruah. Pa he pehtlaihnak ser, Satan he pehtlaihnak ser, minung he pehtlaihnak ser. Kha pehtlaihnak sermi vialte kha daihnak caah. Cu daihnak cu zei na tuah? Nawlngainak timi aa thupmi nawlngainak kha a langhter i ni nih nawlngainak hi aa thup taktak, aa thup taktak. Zeitindah aa thupnak ka vun chim te lai mu. Nawlngai timi hi nu le va karlak ah a herh tukmi si nain aa thup. Aa thup. Zeiruang aa thup? Nu le va rak simi hna kha nu le va rak si hmasami kan nu le kan pa le nu le va an rak sinak i aa thupmi nawlngeihnak ruangah khan an fale nih khan nawl a ngaimi kan hmu ti hna lo. Fale nih nu le pa kan zoh hna hin nu nawl a ngaimi zong kan hmu lo, pa nawl a ngaimi zong kan hmu lo tikah nawl ngai timi sullam kha kan hmu ti lo i cutikah kannih zong nu le pa nawl kan ngai ti lo. Cutikah nu le pa nih zeidah an tuah? Ka nawl na ngai lai tiah an kan ti kha fial si fial. Sullam pemhter a si lo. Ka nawl na ngai lai timi cu fial. Lai holh in cun fial chawm. Falam holh cun fial cop an ti mu, fial chawm. Ka nawl na ngai lai ti fial chawmmi le nawlngai sullam pemhtermi kha aa thlau taktak, aa thlau taktak, aa thlau taktak. Tuzan John Ninga nih a rami Australia ACC Khrihfabu zong siseh, atu ah live a rak zohmi vawleicung khuazakip US lei zong, Europe lei zong, Japan lei zong, Australia lei zong ah cuhnu ah atu ah Singapore, Malaysia, Kawlram a kenkip in. Thawngṭha rak ngeimi zong um ve lai khan hna zong nih khan ni nih aa thupmi hi biafang hi nawl ngai si. Cu nawl ngai biafang aa thup caah kan daihnak kan co kho lo. Mi tampi nih daihnak kan zuan hnawh nain nawl ngai kan pemh lo. Daihnak co na duh si nawl na ngai lai kan ti tikah annih kha fial chom ah an ruah. A sullam kha an thei lo. Mirang holh in orientation kan ti. Orientation cu sullam pemh ding in cawnpiak ding ah hin a sullam a pemhmi pa nih a chim a hau. Ka chim ṭhan lai mu. Thil pakhat sullam pemh ding in cawnpiak ding ah khin a sullam a pemhmi pa nih an cawnpiak a hau. Sullam pemh lomi pa nih an cawnpiak a si ahcun khakha fial chom ah naa cang. I nu le pa nih fale kha ka nawl a ngai hau an kan ti tikah zeiruang dah ka ngai lai kan ti tikah a sullam an kan chim kho ti lo. Cutikah kan zei kan ti nawl na ngai ve lo pi kan ti aw. Kan saya te nih nawl na ngai lai an kan ti tikah sullam pemh ding an kan chim ti lo tikah nawl kan ngai ti lo. Kei hoi na cu tanghra ka kai lio kan chim tawn hna lai mu. Tanghra ka kai lio Laitlang ka rak kai i Laitlang ka si ah nawl ka ngai lo. Ka ngai lo. Curuang ka si ah te nih khan nawl ngai sullam an kan chim lo. An kan chim lo cu ka ngai lo. Sinain cu sin Rangoon in ca an chuahmi um i cu sin an ti mu awe yau cu sin ti si. Rangoon i awe yau cu sin pa nih cauk a rak chuahmi vialte ka rel tikah nawl ka ngai tuk hoi. Hi Rangoon nih a wei cu sin a ṭialtu pa cauk cu nawl ngai taktak ka zoh i ka zoh taktak. Laitlang i a kan chim tu kan si ah te an kan chim hi ka ngai duh lo. Cu tikah zei an ti, zia sianginn an in chimmi ta chim na ngai duh lo an ka ti. Ah, an kan chim thiam lo eh, chim thiam thiam lo ka ti so. Rangoon lei an rak ṭialmi cu ka rel hoi. Ziah na ngai duh ti ani can chimmi ṭha tuk ka ti. Aa khat ko cu te subject cu an ti subject cu aa khat ko nain Simpia pung chimh ning cang aa khat lo e ka ti. Cu tikah Rangoon rami na siapa awi yau cauk in na rel na siapa cu an chimmi a dang maw ti a dang lo. Ziah ani zei ruang ngai ani cu ca a kan chim hlan ah khan nidan timi um. Ca a kan chim hlan ah khan cauk hmai a tuanmi cu hi ca hi ṭha tein na zoh ahcun kung ṭhu panga na ngah lai i sibawi na ngah lai, sibawi na ngah lo engineer na ngah lai, kung ṭhu paruk na ngah ahcun sibawi na ngah lai, cu sibawi panga sibawi ngah cu a harmi zeihmanh lo hi ca hi ṭha tein na ngah tiah a kan chim hmasa hnu ah introduction kan ti mu. Sibawi ngahnak vialte le Kawlram ṭhanchonak vialte le Kawlram mifim sinak vialte kha a ṭial dih hnu ah ca kan a ca kha kan zoh tikah kan lungtho tuk cang. Kan nih Laitlang kan sia pawl cu sibawi ngahnak le sibawi ngahnak Kawlram ṭhanchonak le mifim sinak kha chim hmasa loin hi ca hi na tuah a hau. Na tuah lo kan velh lai. Ngan ti tikah cun ngakchia mino nih kan pemh kho ti lo i kan sia te nawl kan ngai ti lo. Kei hna cu tanghra lio ka sia pa kha tincha kan chim pa zuri lengmang zuri bu na kan chim tikah a nawl ka ngai duh lo. Khi zuri pa nawl ka ngai duh lo ti tanghra ka sung bak ve ko. Nawl ngaih lo ruangah tanghra ka sung. Ka sia pa ṭhat lo ruangah ka ti rih hoi. Ngai cu ka siapa ṭhat lo ruangah ka sung tiah ka ti si lo nawl ngai lo ruangah. Ni nih nawl kan ngai lo caah mi kan puh lengmang mi kan puh lengmang. Zei ruangah orientation timi chimhrintu ṭha kan nei lo. Tuzan ah biakam thar a kan pekmi hi ni nih vancung phanhnak dingah a chimtu an um. Khamhnak te nai vanram rak phan hrimhrim lai vanram na sung bal lai lo tiah cu khakha an palh si lo khakha phiatlan vialte an chim dih. Tangcheu pa kha siangnak ah cun sibawi na ngah lai te ti bantuk a si. Tangcheu tangkhat tanghnih tangthum tangli tanga tangruk tanghra tiang ca naa zuam a hau lai timi khan chim ti lo. Siangnak ah sibawi na ngah lai ti a kai i cazuam lo in a kai i tanghra a on tikah sibawi ngah ti lo. Ziah ka hme ka hmet lo sibawi na ngah lai ti ka ngah tung lo te naa zuam lo caah ka di ṭhan tikah cun a sullam kha a tlai tuk cang. Tlai tuk cang. Ni nia vancung phanh ding in thawngṭha kan i chimhmi vialte hi vawlei kan nun le nawlngai nun vialte kan thlau tikah cun kan tar lei ah pemh a hau. Kan thi lai ah pemh a hau. Curuangah biakam thar hi ti vancung phanhnak lehhmah a rak kan pek si lo. Pa nawlngei nun aa thupmi vialte kha a rak kan phorh. Ka chim ṭhan lai mu. Biakam thar hi vancung phanhnak lehhmah a rak kan phorh si lo. Vancung phanhnak lehhmah a rak kan pek si lo. Vancung phanh ding in a rak kan auh si lo. Pa nawl ngai sertu Pathian hi ka pa siseh tiah pa fa sinak pek le pa nawl ngai nun aa thupmi vialte kha a rak kan phorh kha. Bawipa Jesuh nih a chimmi ka vun zoh tuah lai mu. Hika hin Bawipa Jesuh nih zeiti Johan a ngan 14 hme 27 ah peace I leave with you daihnak ka rak phorhmi nan sinah ka chiah dak ti. Bawipa nih a pa sinin daihnak a rak phorh. Cu daihnak a rak phorhmi cu thilri a rak phorh si loin nawlngaih nun a rak phorh. Ka chim ṭhan lai mu. Bawipa Jesuh nih a pa sinin kanmah vawlei mi sinah kan daihnak a rak phorh. Cu daihnak a rak phorhmi cu vancungmi thilri a rak phorh kha si loin nawlngaihnak nun a rak kan phorh. Nawlngaih sullam a rak kan phorh. Kawl holh ka vun chim ta lai mu. Laka nan laka Kawl holh a theimi nam caah သခင်ခရစ်တော်က ကောင်းကင်ဘုံကနေပြီးတော့ လောကကို ငြိမ်းချမ်းရေး တည်လာပေးတယ်။အဲ့တည်လာပေးတဲ့ ငြိမ်းချမ်းရေးဟာ ပစ္စည်းဥစ္စာမဟုတ်ဘဲနဲ့ နာခံခြင်း၊ လျှို့ဝှက်သောနာခံခြင်း၊ ပုန်းကွယ်သောနာခံခြင်း၊ ကျွန်တော်နားမလည်နိုင်သော ဝှက်ထားသောနာခံခြင်းကို ကျွန်တော်တည်လာပေးတယ်။တည်လာပေးပြီးတော့ I leave my peace with you. ငါရဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးကိုတင်တို့ထံမှာထားခဲ့လိုက်ပြီတဲ့။ My peace I give you. ငါရဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးကိုတင်တို့ပေးလိုက်ပြီတဲ့။ ယောဟန်ခန်းကြီး14အငယ်29 John အငယ်14မဲ့ကိုလစရိယခါ Isaiah biakam hlun ahcun Israel miphun pawl cu ti Abraham le Bawipa bia nih kam i na tefa vialte thluachuah ka pek lai a ti nain, na tefa vialte thluachuah ka pek lai a ti nain, na te na fa vialte thluachuah ka pek lai ti nain nawl ngai timi an pemh lo caah Isaiah 59 hme pakua Bawipa nih Isaiah sin zei ti? The way of peace they do not know. Daihnak lampi an thei lo ee. Bawipa he daihnak ser an thiam ti lo. Israel miphun biakam hlun pawl cu Bawipa he daihnak ser an thiam ti lo. The way of peace they do not know. Bawipa le mah ka lo daihnak ser an thiam ti lo, nawl an ngai ti lo. Anmah an hruaitu hna sinah daihnak ser an thiam lo, nawl an ngai ti lo. Anmah pakhat le pakhat sinah daihnak ser an thiam, nawl an ngai ti lo. Farasi le Sadusi le phungchim thiam hna nih khan nawl ngainak chim ti loin nawlbia in an i hnek, an i hrem. They force each other to obey, not to obey but to follow the law. Anih cu nawlbia zulh kha an i forh, an i hnek. အတင်းခိုင်းကြတယ်။အတိတ်ပဲနားလည်ပြီးတော့စွတ်ခူးခြင်းမတင်ပေးဘဲနဲ့အတင်းခိုင်းပြီးတော့လိုက်နာခိုင်းတယ်။ဆိုတော့ငါ the way of peace they do not know တဲ့သူတို့ကငြိမ်းချမ်းရေးလမ်းကြောင်းနားမလည်ဘူး။ယေရှုခရစ်နဲ့ Johan ngan preda zeiti 30 ka chimmi ṭha tein ngai hnik u law ti. Johan ngan pret hme 30 30 pakhat ah ka chimmi ṭha tein ngai hnik u law ti. Nan ngai lengmang, nan ngai lengmang, nan ngai lengmang lai i a sullam nan pemh te lai, nan theihthiam te lai a ti. A sullam vun pemh tikah cun ti, you will know the truth. Biatak pi kha nan pemh lai. Cu biatak pi cu si nawl ngai in zeizong vialte ngah timi kha biatak su. And the truth will set you free. Nawl nan ngai lai i biatak nan van pemh, biatak nan pemhmi nih khan nan nih kha zalawnnak vialte an pek dih hna lai ti. The truth will set you free. Biakamnak vialte kha nan pemh lai i cu biakam nan pemhmi nih cun luatnak, zalawnnak an pek hna lai. Matthai ngan 11 ah hme 27 ah Jesuh nih a chimmi, "All things have been committed to me by my Father." Kha Jesuh cu a pa nawl ngai caah atu vawlei ah kan rat hoi vawlei nawl ngai lomi vialte le nawl ngaimi vialte kha Bawipa nih khan nawl ngai nun cawnpiak dingah le uknak vawlei piak in vancung pennak ser ṭhan dingah khan zeizong vialte kha keimah a ka pek cang ai ti. All things have been committed. Zeizong vialte ka pa nih keimah kha a ka pek cang ti. All things have been committed to me by my Father. Zeizong vialte ka pa nih keimah kut a ka pek cang ee ti. Johan ngan 17 hme pahnih ah zei ti? For you granted him authority over all people. A pa nih khan Jesuh sinah khan authority over all people, mi vialte cungah khan nawl a pek cang. Kha siapa mi vialte zong nawl a pek sin, Russia zong, Taluk zong, Japan zong a pek lai maw? Te pe pe zeidah pek? Nawl a ngai lomi kha nawl ngaih lo man a coter hna i nawl a ngaimi kha nawl ngai man a coter hna. Nawl a ngaimi paohpaoh kha Pathian fa sinak a pek hna. Nawl a ngai lomi paohpaoh kha cu Pathian fa an si kho ti lo. Pathian fa kan si hnu ah khan nawl a ngaimi paohpaoh kha vancung pennak chung luhter hna. Nawl a ngai lomi paohpaoh vancung pennak luhter lo. Kha vancung pennak lut lomi zong khi pa nawl si. Pa nawl pekmi nawl a ngai lomi cu vancung pennak lut hlah seh tiah nawl a pek cang caah a lu rawpi sung le pa lung a tling. Nawl a ngai lomi han dang tonmi khi, nawl a ngai lomi chatsan dang tonmi khi pa lung a tling. Nawl a ngai lomi an i sikmi hi pa lung a tling. Nawl a ngai lomi an i domi hi pa lung a tling. Nawl a ngai lomi thal nih kahmi hi pa lung a tling. Nawl a ngai lomi anmah le mah an i hrawhmi vialte hi pa lung a tling. Nawl an ngai lo caah nawl ngai lo man an lak. Nawl ngai lo theitlai an lak. Nawl a ngaimi an i dawmi hi pa lung a tling. Nawl ngaimi an i ngaihthiammi hi pa lung a tling. Nawl ngaimi thluachuah an comi pa lung a tling. Nawl ngaimi caah a chiahmi thluachuah kha. Cu ruangah pei Timote chungah Paul nih ca kuat tikah zei ti? Paul cu ka van chim ta lai mu. Timote chungah Timote ngan kuat hnihnak Timote no kuat hnihnak a ngan pakhat a hme pasarih ah For God has given us Bawipa nih a kan pek zeidah a kan pek of power ṭhawnnak a kan pek ti biakam thar in a rak phorhmi cu ṭhawnnak and of love dawtnak a kan pek e ti and of sound mind ṭhawnnak a kan pek dawtnak a kan pek cun sound mind ti cu shinlin to sei a thianghlimmi lungput a kan pek shinlin to sei a ṭhang thianghlimmi lungput a kan pek cucu biakam thar i a ṭhawnnak a si. Curuangah biakam thar nih hin vancung pennak a kan pek i cu vancung pennak cu ti upside down kingdom aa letalam mi pennak a si e ti. Zin aa letalam vawlei tu pennak kan tuahmi vialte hi nawl ngai cu herh nawl ngai a herh. Asinain atu le vawlei pennak in nawl ngai lomi vialte kha meithal in an hrem. Nawl ngaimi vialte kha thluachuah an pek te cu a rian an kaiter si ko. Sinain nawl ngai ding zong ah khan hnek chih a hau i nawl ngai lomi zong kha hnek chin hrem a hau. Atu vancung pennak cu si lo. Nawl a ngai lomi vialte kha meithal hrem hau lo. Chiatserhnak an ton dih. Nawl ngai lomi vialte kha. Nawl ngaimi vialte zong kha rian ngan pipi pek hau lo. Position pek a hau lo. Formal authority pek hau lo. Moral authority timi thluachuah an co. Atu lio Mirang ca an ngan American ah seven habit le eight habit an ṭialmi cu thluachuah kha moral authority a ti, position kha formal authority. Formal authority cu minung nawlngaih kha minung nawlngai kha minung nawlngai in formal authority ngah foi te. Sinain Bawipa nawlngaih ahcun formal authority moral authority an ngah. Kha chim duhmi cu Bawipa nawlngaimi cu an hmailei thluachuahnak khat Zeihmanh a hrawk kho lo. Za minung nawl ngaimi cu chikkhat te an rian a kai. Formal authority mu za thu an ngah sian hrawh foi tuk ti hrawh foi tuk hrawh foi tuk. Cu ruangah khan hi kan zei ti Paul nih Bawipa nih a kan pekmi cu ti God has given us a of power ṭhawnnak a kan pek of love dawtnak a kan pek of sound minds shinlin to sei lungthiannak a kan pek e ti cu nih cun vancung pennak kha Vawlei pennak he aa khat ti lo. Vawlei pennak nawl ngai lomi khan tlaih lai, thong an thlak lai, meithal an hrem lai. Sinain vancung pennak nawl ngai lomi kha chiatsernak amah te lut lai. Chiatser a si, amah te lungdong lai, amah te lungrawk lai, amah te thinphang lai, amah tein aa chuah lai, amah te mi cungah lungtling lai lo. Kha vialte chiatsernak. Cun vancung nan nawl a ngaimi vialte cu ti thluachuah khan ton lai. Cu thluachuah a si. Minung rian ngalpi pek hau lo. A tuahmi thil paoh ah khin Bawipa lungtling lengmang lai i teinak kha Bawipa sin ah pek lengmang si lai. Nawl a ngaimi nih kan comi thluachuah ah khin vawlei bawi pawl nawl a ngaimi cu formal authority an ngai a ti. Cucu eight habit ah a ṭialmi mu. American ah thluachuah comi kha he te an zoh i research an tuah tikah vawlei bawi nawl ngaimi hna khi formal authority an ngan ti rian a kai thluahmah ko ti. Sinain Bawipa Pathian nawl ngaimi cu moral authority an ngai ti. Bawipa nawl ngaimi cu an lungput kha a ṭhang thluahmah, kai thluahmah. Lungput ṭhan cu a hrawk khotu ngei lo. Pumsa ṭhan cu hrawktu ngei. Hrawktu ngei. Kan lungput a ṭhan cuahmah ahcun hrawktu khem kho lo, an hrawk kho lo. Zeicahtiah chunglei kha hrawk kho si lo. Caah kan pumsa lei rian kaimi cu dohtu um, ngiartu an um, ngiartu an um. Cucaah cun ti kan curuangah ti kannih cu nawl a ngai lomi pawl cu ti nawl kan ngaih lomi theitlai kha chiatsernak kha chiatsernak kha ti kan fale sinah kan pek kan fale nih an co kha kha kawl hang ka vun chim te lai mu a seih a teih i a seih a teih i a seih a teih i a seih timi cu hlan lio i hlan lio i nawl kan rak ngai lomi vialte kha a seih ah a cang. A seih cu lai holh zei kan ti lai dah? Ah sivai lai maw? Savai kan ti lai maw? Rawhnak ah a cang. Hlan lio i poison of the past a tei a seih. Hlan lio i nawl kan rak ngai lomi vialte kan fale cungah khan chiatsernak ah vai cang. Kan fale kha nawl an ngai ti lo. Siapa ka fale nawl ngai lo, thla rak ka cam pek lo, thlacam in minung lung aa thleng lo. Nawlngai in minung lung aa thleng. Cucu kan nih khan nawlngai kha kan thu i thlacam tu kan langhter. Thlacam cu zumhnak in cammi si. Bawipa chawnh ti si. Zeitindah Bawipa nawl ngai lo Bawipa na chawnh ngam? Khamu. Zeitindah Bawipa nawl ngai lo Bawipa na chawnh ngam? Zeitindah nan bawi le nawl ngai nan bawi le nan chawnh ngam? Zeitindah nu le pa nawl ngai lo nu le pa kha dutong nan chawnh ngam? Khakha nu le pa na chawnh zong a nawl na ngai lo ahcun naa phuhrung lai. Na bawi le na chawnh zong a nawl na ngai lo naa phuhrung lai. Bawipa nan chawnh zong a nawl na ngai lo naa phuhrung chung i na chimmi vialte cu nangmah tein lung a ṭum nang na ngei lengmang lai. Bia bia nu le pa nawl na ngai lo, nu le pa na va chawnh. Na va chawnh tikah a ka pe hnga maw aw timi lung lung a ṭum nang na ngei lai. Na bawi le na va chawnh tikah a ka pe hnga maw aw timi lung a ṭum nang na ngei lai. Bawipa na chawnh zong a ka pe hnga maw aw timi lung a ṭum nang na ngei lengmang lai. Lung a ṭomnak vialte cu nawl ngai lomi hna i theitlai si e. Kha. Curuangah Paul nih hitin a kan chimh. Rom a ngan panga hme pakhat ah hitin a chim Paul nih. Curuangah therefore since we have been justified through faith. Kannih cu ti kan zumhnak nih Bawipa hmai ah miding sinak a kan coter. Bawipa Jesuh na zumh caah kan miding sinak na co, na co. We have peace with God through our Lord Jesus Christ. Cu kan zumhnak nih Bawipa hmai ah miding sinak kan pek tikah daihnak kan co e ti. Cu daihnak kan comi cu through whom we have gained access by faith into this grace. Cu kan rak comi cu ti cu nih cun ti Bawipa he daihnak kan pek i ti Thiang Thlarau kan sinah a kan pek. Thiang Thlarau kan sinah kan pek. Roma ngan panga a hme pakhat in na vun lam par na phanh tikah cun ti through the Holy Spirit who has been given to us. Thiang Thlarau kan pekmi zong hi a nawl ngaimi ca kan pek. A nawl na ngai lo ahcun Thiang Thlarau na an pekmi na co lai lo. Thiang Thlarau na sin a phan kho lai lo. Thiang Thlarau cu Bawipa nawl na ngai lo ahcun an hmang lai lo, an cawnpiak lai lo. Atu zong ah vawlei cung ah zoh lo mu, pastor zong zoh hna law. Pastor pawl nih Khrihfabu cawnpiak ding ah rian biapi kan nei. Sinan nawl a ngai lo mi cu an cawnpiak kho lo. An cawnpiak kho bak lo. Kei kalnak khuate kip ah ka va kal i Laitlang ah ka kal, ramdang ah kal i Khrihfabu nawl ngai lomi tampi ka va hmuh tikah pastor ka chim hna. Pastor pa, na Khrihfabu nawl ngai lomi an tam tuk ee. Siapa, cawnpiak khawh si lo ee an ti. Cucu thla dang na campiak lo. Sia thla cu kan cam len nain an i thleng lo ee ti. Oh, si bak. Pastor pawl nih nawl ngai lomi an cawnpiak kho lo. An lungdong. Nawl ngaimi cu cawnpiak an duh tuk hoi. Cawnpiak an duh tuk hoi. Kha Laitlang ah ka va kal hoi, siang kip ka phan ca an thiam lo. Sia te ka va chim hna. Sia te na siang cha ca an thiam lo ti. Siapa nawl an ngai lo e. Nawl a ngai lo mi cu ca chim a har tuk an ti. An chim kho lo. Nawl a ngai mi cu chim an duh tuk an ti hoi. An chim duh tuk hoi. Kha siang sia te nawl ngai lo mi khan chim kho lo. Pastor zong nih nawl ngai lo men chim kho lo. Nu le pa ka va ton nan fale thlachuan co maw, nan fale ca thlacam siapa kan fale nawl an ngai lo tuk e. Nawl ngai lo mi chim cu har tuk e. Laitlang ka va kal khua khat ah kan pa pakhat nih zeiti siapa kan fale nakin ti zong ta kung nawl a ngai deuh a ti. Zeitin a si ka ti zong ta kung cu kum khat ah ting khat man a kan theih piak thet lai ti. Kan fale cu zong ta kung a tlaimi ting khat man an kan hman piak dih a ti. Nawl a ngai lomi nih kan pale thluachuah vialte kha an kan thlau piak dih. Kawl holh in cun mana khan do da demi a mi ba kong ci a long u phiung ti blai de. Phiung ti blai. Kha kan Paul nih zei ti Thiang Thlarau a kan pekmi hi ti Bawipa nih a kan zaangfah caah a kan pekmi si. Kha atu cu kan kan vun chim to lai mu, vun zoh to lo mu. Cutikah Jesuh nih kan siangpahrang kan chimmi han zei ti man of corrupt mind. Timote kuat hnihnak ngan pathum he pariat ah minung lungthin a rawkmi vialte nawl a ngai lomi an si. Kha. They live according to their own desire. Timote kuat hnihnak ngan pali hme pathum ah nawl a ngai lomi cu ti anmah duhning an nung. Atu ah zoh hna law nawl a ngai lomi paoh cu anmah duhning an nung lengmang ko lai. Man of corrupt mind. Nawl a ngai lomi cu an lungput kha a kalh dih, amah te a kalh dih. According to their own desire, anmah duhning an nung. Kha pawl nawl ngai lomi si. Nangmah duhning nun na timmi kha nawl ngaih na pemh ti lo caah. Nawl na pemh ti lo caah. Hika zei ti ṭhan hoi. Cucu de Kolote ngan pakhat me pathum Paul nih ti For God has rescued us from the kingdom of darkness. Kha nawl ngeih lonak pennak pi khan Bawipa nih a kan khamh cikcek. Cucu Biakam Thar si. Biakam Thar a sullam pakhatnak cu muihnak pennak chung ummi vialte kha Bawipa nih ceunak pennak chung luh dingah a kan khamh. Ruahnak ṭhalo a ngeimi kha ruahnak ṭha ngei dingah a kan khamh. Mah duhning a nungmi kha Bawipa duhning nun dingah a kan khamh. Ruahnak chia ngeimi kha ruahnak chia dingah a kan khamh. Cu hnu ah transfer us into the kingdom of his dear son. Bawipa pennak chungah a kan ṭhial rih. Cucu biakam thar cu si. Bawipa pennak cu a si. Pa nawl ka ngai zungzal timi Jesuh nih khan minung le Pathian karlak ah ti ko si mu. Bawipa Pathian le nawl a rak ngai ti lomi Adam tefa kha remnak a kan tuahpiak. Lai hla an lehmi zong a um ko i Lai hla ko in sak lai mu. Ngaihthiamnak tling le zungzal nunnak cu a sermi thil a sermi thil nakin a kan pek cang kha. A sermi rim nakin a kan pek cang. Ngaihthiamnak tling a kan pek. Zungzal nunnak a kan pek. Ngaihthiamnak tling Jesuh nih biakam thar ah a ser. Zungzal nunnak Jesuh biakam thar ah a ser. Fa sinak biakam thar in a ser. Pa nawl ngeihnak aa thupmi kanmah caah tu a kan chiahpiak. Cucu Paul nih zei ti? Korin kuat hnihnak a ngan pali a hme pasarih in ngaihthiamnak tling kan co hnu ah Paul nih tin ti kan pumpi mi u the ma kan pumpi chungah Bawipa dawtnak pi kha a khumh cang. Mi o the ma the tha do ban na tai kan pumpi chungah Bawipa dawtnak pi a khumh cang. Atu kan pum cu Adam chan in kan ngahmi pum si. Adam lawng nangmah keimah pum a ngei, vawlei pum sinak. Abraham zong nangmah le keimah pum a nei, vawlei pum sinak. Atu pennak thar lutmi zong nangmah le keimah pum a nei. Kei ka pum hi Adam lio zong ah ka rak nei, ka pum cu um cang. Hi pum hi biakam thimi ah a lut. Hi pum hi Abraham chan i pawl cu Abraham biakam hlun ah an va lut. Atu hi pum thengmang hi atu biakam thar ah lut ding a si. Vawlei mi aw Vawlei pumpi ah hin nawlngaih lonak kha hlonh in nawlngaihnak a vun kan pek cangka in ti sui tum pipi chiahnak ban ah taih sui le ngun chiahnak pi ah rak i cang ee. We have this treasure in jars of clay. Vawlei in sermi kan pumpi ah hin ti. So that this all surpassing power is from God. Pathian ṭhawnnak pi a rak kan pek tikah kan pumpi kha a cawi. Tunai ah kan power kan pek, dawtnak a kan pek, shinlin dawt sei lungthiannak a kan pekmi nih khan kan pumpi kha a cawi, kan nunpi kha a cawi. Nawl kan ngaih lo lio ah kan pumpi man a ngei ti lo timi kha nawl kan vun ngaih cangka in man ngeimi ah lut. Vancung pennak ah lut lai, Pathian fa sinak ah lut lai, zungzal ngaihthiamnak ah lut lai, daihnak ah lut lai. For you granted him authority over all people. Bawipa Jesuh nih zeidah a pa kha nangmah nih keimah cu zeizong vialte na ka pek i ti. That he might give eternal life to all those who have given him. Minung vialte kha zungzal nunnak co ding le Pathian fa si dingin tuahnak nawl na ka pek ee. Atu cu Bawipa sin thla cammi te ka vun chim te lai mu biakam thar a ser tikah mu Johan a ngan 17 he pali ah Bawipa Jesuh kha thaizing ah vailamtah thah an timh tikah Jesuh nih a pa sinah a chimmi cu tin chim Father ka pa ti Johan a ngan 17 he pali ah mu Johan 17 he pali ah Father ka pa ti I have brought you glory on earth. Vancung ah na nawl ka ngai i sunparnak ka langhter bantukin tu vawlei ah na nawl ka ngai i sunparnak ka langhter a ti. Amak tuk Johan 17 a hme pali ah I have brought you glory on earth. Vancung ah na nawl ka rak ngai i sunparnak ka a co bantukin vawlei ah na nawl ka ngai hoi tu sunparnak a co a ti. Vawlei pi hi Bawipa nawl ngaimi in sunparnak a pek. By finishing the word you gave me to go to do rian na ka fialmi vialte ka lim bak ti. Zeidah aa lim? Hlan lio ahcun kei cu hi biakam thar ka pemh hlan ahcun Bawipa Jesuh nih biakinn a sak ṭung lo. Bawipa Jesuh nih Khrihfabu a dirh ṭung lo. Bawipa nih Khrih nih Khrihfa upa a thimmi zeihmanh si lo. Bawipa Jesuh nih zeidah tuah ṭung lo. He te tuahsernak lei in ka check tikah ka hmu lo. Ani tuahsernak lei in si lo lungput lei lawng te rak si. Biakam thar a ser. Pa nawl a ngai. Pa lung a tlinter. Mi vialte ngaihthiam. Minung hmuh khawh lomi ṭhawnnak tam tuk a hman ta. Cucu nihin ni ah kum 2000 a rak phan i tutiang hi kum 2000 phan cang. Jesuh i ngaihthiamnak kha a dih nemmam lo. Dih nem lo. Jesuh i pa nawl ngeihnak kha a dih nemmam lo. A dih kho lomi ṭhawnnak tam tuk a hman. Cucu given us the power and love dawtnak zong a dih nemmam lo and a sound mind lungthin a thiangmi zong an dih nemmam lo dih nemmam lo. Cucu finishing the work you gave me to do. Na ka pekmi rian ka lim bak ko ti. An thah hlan ah ka lim bak ko ti. Atu cu vailam cungah vawlei mi vialte ngaihthiam rih hoi lai. Ngaihthiamnak. A thawh ṭhan tikah cun siangpahrang si hoi lai. Van le vawlei siangpahrang si hoi lai. Kan nih zumtu tampi cu Bawipa Jesuh hi siangpahrang ding kan duh lo. Kanmah khamtu sawn kan duh. Harnak kan ton harnak kan ton tik poah kan khamtu, ral kan neih tik poah kan khamtu, hell tlak lo in a kan khamtu kan duh. Sinain kan hmailei vision vialte thluachuah vialte petu ding lawng a kan duh. Sinain a nawl ngaih in co dingmi kan pem lo. Kha vialte kha a nawl ngai in co dingmi lawngte amah min na hman cang ka in a nawl na ngai cang ka in thluachuah na duhmi vialte kha a min na hman cang ka in co thluahmah i nangmah nih zohkhenh thluahmah dingmi si amah nih zohkhenh loin an pekmi thluachuah kha na zohkhenh thiam lo si nawl na ngai lo si ko nawl na ngai zohkhenh cuahmah zohkhenh cuahmah zohkhenh cuahmah ding lawngte kha si Bawipa nih zei ti Who purchased our freedom and forgave our sin. Kolote ngan pakhat a hme 14 ah Paul nih zei ti? Bawipa Jesuh nih who purchased our freedom. Kanmah lawnglawng a kan caw lo. Kanmah lawnglawng kan caw lo. Kanmah i nawl lungtlin te nawl ngei lo ding a kan cawkpiak chih dih. Freedom timi cu lungtling te nawl ngeih khi freedom si. Hnek chih nawl ngai si loin lungtling te nawl ngaih. Sullam pemi nawl ngai khi freedom a si. And forgave our sin. Kan sualnak vialte ngaihthiam dih ti. Atu cu lungtling te nawl ngaih timi ka vun chim ta lai mu. Thil hi a sullam na pemh hnu ahcun lungtling te nawl na ngai lai. Lungtlin te nawl na ngaihmi khi na ṭhat caah si lo, na fim caah si lo, a sullam na pemh caah. Cu hnu ah nawl na ngaih lomi khi na zia chia caah si lo, na sual caah si lo, a sullam na pemh lo caah. Mi tampi cu sullam an pemh lo caah hin thluachuah tam tuk an sung. Cu ruangah pei siapa zeitin dah Bawipa nawl na ngaih khawh tiah an ka hal aw, zei ruangah tiah ka hal na Bawipa nawl ngaih hi kan i har tuk in aw sullam nan pemh lo caah. Sullam pemh lomi cu a har ko. Atu ah Laitlang ah va kal in ti hna cun na kal huam lai lo. Zeiruangah Laitlang kal ah sullam na pemh lo. America in va kal in ti cun na kal duh tuk lai. Zeiruangah America kal sullam na pemh. Zeitin na pemh? America ka kal ahcun ka rum lai. America kal cun thluachuah ka timi sullam na pemh caah. Laitlang ka kal cun ka sifak lai cun na kal duh lo. Asinain Baibal ca nih cun Bawipa sin cun Laitlang a kalmi khi thluachuah an co ti zeiruangah sullam pemh in an kal caah mi zaangfah ding tampi ngeimi, mi bawm ding tampi ngeimi, mi zaangfah ding tampi ngeimi, mi ngaihthiam ding tampi ngeimi khi thluachuah an co cu. America lei zong cu na ngaihthiam ko lai tangka ngah duh. Mi tampi cu tangka tampi umnak lei khi kal an duh i tangka um lonak lei khi kal an duh lo. Sinain sullam a tam bikmi cu ti sifak rethei thabat umnak lei khi thluachuah a tam ti si. Kei zong Bawipa na ka zaangfah i thongkhat zakua sungkua le kum li ah Kawlram ah ka ra i Rangoon ka phan i Rangoon University ah um kaa tim. Rangoon University in thluachuah co kaa tim. Bawipa nih li se chau a ka kuat. Ka rak rat ting li chau ka a sifak mi leng teng harnak tong lawng te ei awk ngei lo mi lawng te si tikah ka ruat i hi pawl hi vancung pennak thawngṭha chim an thei kho hnga maw tiah ka ruah. Kei kha a tuak in ka rak tuak. Asinain zuri pa a ka pek. Zuri pa a ka pek i kum thum ka vun zoh i zei tik zuri pa ka kum thum kan zoh lai naa thleng lo si ahcun kan dawi lai ka ti. Ka sin um lai lo ti. Elo ti 95 in ka zohkhen i 98 ka phanh tikah cun kum thum phan cang. Aa thleng lo. Zei ka ti kha kum thum a tling cang kan dawi lai. Bawipa sinah ka chim Bawipa ka dawi cang lai kum thum tling cang. Ka zohkhenh i ka cawnpiak i ka chimhrin i zu din lo ding ka cawnpiak i rawl ka ulhpiak i Baibal ca ka chim i zeihmanh aa thleng lo. Curuangah ka dawi lai tiah Thiang Thlarau ka chim tikah Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak cu zeiti zeiruang dah na dawi lai tiah ka hal. Kei nih ka nawl a ngai lo caah ti kha. Ka biafang kha a dawh tuk ka nawl a ngai lo caah ka ti cu mu. Thiang Thlarau zeiti ama kha nawl ngai cawnpiak hlah nangmah kha nawl ngai nun cawng. Kei nih cun keimah kha nawl ngai nun cawng loin amah kha ka cawnpiak. Amah kha nawl ngai nun cawnpiak hlah, nangmah kha nawl ngai nun cawng. Zeidah ka cawn lai ti? Dawtnak nun na cawn lai, tangdor nun na cawn lai, ngaihthiam nun na cawn lai. Khoi kha ka cawn lai ti? Kha zuri pa sin na cawn lai ti. Nu ri pa zeidah thiam kei nai ngan chian siang ka kai ka rak di, nai ngan chia master ka di, siang ka di, Bible ca ka rel, ani zeihmanh thei lo a nun in na cawn lai. A nun a cawng ding mi lo ka ti a si lo, na ngaihthiam mi kha ngaihthiam nun cawn si a ti. Na dawtmi kha dawtnak nun cawn si a ti. Tang na dawrmi kha tangdor nun cawn si a ti. Bible siang na an in cawnpiak lomi, Bible siang na ca lawnglawng na cawn i practical na cawn bal lomi, Bible siang na pemh lomi nun kha amah sin na cawn lai. Nihin ni amah nih an cawnpiak le a nawl na ngai lo si ahcun kha zeidah ka tuahter zuri pa nih zu a ri tik pawn rak ka hnam lai rak ka kiss lo ti. Zu a ri tik pawn rak ka kiss ka kiss tikah zu rim a nam tuk i ka luak a chuak ka tlu hnik lengmang. A nawl na ngai lai ti ka kiss hau cang kiss hau cang. Rian an fialmi paoh na tuah piak lai ti si. Rian a ka fialmi hi khuaruahhar si khuaruahhar si. Cu hnu ah na ṭhat lonak a chimmi paoh kha na ngaihthiam lai ti si. Zeidah chim? A nupi khi na ipi maw ti hna ka hal cu mu. Ka nupi na ipi maw ti hna ka hal cu. Ka fanu na duh maw ti hna ka hal cu. Kei nih ka ipi lo ti na ipi ko lai ti cu kha. Cucu na ngaihthiam lai ti si. Aw siseh. Kha. Ka vun ngaihthiam tikah cun Thiang Thlarau nih zei ti hi pa hi na ngaihthiam lai i a caan kan pekmi chung na ngaihthiam lai i hi pa na ngaihthiam lo le na dawt lo le tang na dor lo sin Kawlmi pakhat na kan pe lo ti. Aw kei nih cun mi tampi ka duh Bawipa nih cun pakhat sin nun a cawn kum hra bak a ka cawnter 95 in 2005 tiang ka cawn kum hra kum hra tlin ni ah Bawipa nih nunnak a lak a nunnak a lak ni ah cun kei zong kha a thi hnu ka ngai tuk ka ngai tuk zeitluk na ka ngai aw ngaihthiam dingmi ka rak ngaihthiam lomi tam tuk tangdor dingmi tang rak dor lomi tam tuk theihpiak thiam dingmi ka rak theihpiak thiam lomi tam tuk dawt dingmi ka rak dawt lomi tam tuk a hme a sinah lih ka chimmi tam tuk ka vun i fiang thluahmah ko aw lih chim a herh lomi ka chim Zei a si zan pakua pahra zu ri inn ah rak ka thlah lo ti ka thlah lampi ah kan i kup lai ti kan i kup kan i uan lam i ruah suri a nal tuk caah changpalang ah tla nawn cek lakah ka thlah colh zian na ka thlah ti aw kan thlah lo e a nal mi si e nangmah na ka thlah ka ti keimah nih ka thlah mi lawng te si Zeiruangah amah tlaknak hmun ah ka tla duh lo zuri mi an tlaknak hmun non cek lakah zu ri lomi kan tla duh lo Sinain Bawipa nih zei ti? Lih na chim e ti. Rato kha. Vancung pennak cu ti lih chim in sersiam nun si loin a sining tein cohlan in kal nun kha si e ti. Aw khakha zian ka thla ti aw kan thlah sual ka ngaithiam mu ti dingmi kha kan thlah sual ka ngaithiam lo timi kha kan thlah sual ka ti duh lo rak ka ngaithiam ka ti duh lo nangmah na ka thlah ka ti. Kha amah tu ka puh. Nihin ni ah Jesuh nih a kan rat hnawhmi biakam thar cu ti na tawnmi vialte kha a sining tein na chim thluahmah lai. Na thlah sual kan thlah sual rak ngaithiam. A mak tuk cu. Mi nih an ka hlen an ti lo, ka pemh lo na ti lai. Na lungchung te ah khan theihsualnak na ngei lai lo, na ngaithiam dih lai. Cucu Bawipa na kan zaangfah i nikhat hnu nikhat biakam thar a kan pemhter. Cu ruangah kan zei ti the way of peace they do not understand kha daihnak lampi an thei lo caah an i thei sual lengmang. Isaiah 54 hme pakua. Bawipa Jesuh nih keimah nih daihnak kan phorh hna. Zeidah si? Mi kha a ruahzia na thiam piak lengmang lai. Thil kha a ruahzia na thiam piak lengmang lai. Dawtnak in na zoh ahcun a sullam a dang lai i Nawlngaihnak in na zoh ahcun sullam a dang lai. Nawlngaih lo na sullam a dang lengmang. Thil thil pakhat hi sullam pahnih a chuak lengmang. Nawl a ngai lomi nih a dang in sullam an lak. Nawl a ngaimi nih a dang in sullam an lak. Dawtnak ngeimi nih a dang in sullam an lak. Dawtnak ngei lomi nih a dang in sullam an lak. Sullam pahnih a kal lengmang. Kha pahnih kha chiatsernak le thluachuah lampi si ee. Atu zan cu cawn ni nga zan si chun cawn ni khat in ni hnih in ni thum in ni li in ni nga zan tiang rian tampi ṭuanmi tha bami rei theimi ti lio ni linh tuk lio rei theimi tampi zong nan um lai i khatluk nan rei thei nan thabat lio ah atu ah Bawipa nih a kan pekmi daihnak hihi Daniel chungah zei ti Daniel ngan 12 ahcun Bawipa Jesuh a rat i biakam thar a sermi hi ti vawlei cungah um bal lomi si a ti. Vawlei cungah um bal lomi kha a rak kan pek. Vawlei cungah um bal lomi cu hnu ah a man a tam tuk caah vawlei mi nih pemh a fawi lomi tiri hoi kha vawlei cungah um bal lomi cu a kan pek cang kan co cang Bawipa velngeihnak. Cu hnu ah a sullam vawlei mi nih an pemh kho lo vawlei mi nih kan pemh kho lo caah Thiang Thlarau nih cawnpiak kan hau a sullam kha Thiang Thlarau a kan hrihfiah a hau. Kei hoi cu Jesuh nih Bawipa Jesuh nih ti le thlarau in hrin a si lomi cu vancung pennak lut kho lai lo timi kha ka rak theithiam lo. Ti cu zei a si ka thei lo, thlarau zei a si ka thei lo. Atu cu ka vun pemh cuahmah i ti le thlarau nih aw ti Bawipa nih ti a kan pekmi hi ti ka din lai, ti ka khol lai, ti ka hmawm lai, tin ka hmai ka phiah lai, tin ka thianter lai, tin ka ihnak ka tuah lai. Ti nih a tuah khawhmi hi a tam tuk rel cawk si lo. Ti kha a thurmi le a thiangmi na hman hman a thurmi na hmanmi le a thiangmi na hmanmi aa khat lo. Ti zong kha thianter kho chung thianter. Thianter kho chung thianter i din tik zong ah khan a thian kho chung thian in din a hau tinak ka hmu kha. Thlarau nih Thiang Thlarau kan pekmi kha ti a hman lai kan taksa pi vialte rem lai kan nunnak vialte rem lai timi ka vun pem cuahmah i cu ti le thlarau ti te hmanh nih khan vancung pennak luhnak hmun ah a ka bawmhmi hi khuaruahhar si. Mi sual phawt in kal si loin mah nun cawnnak ah thluachuah dawi in kal. Mi sualnak vialte kha nangmah nun cawnnak caah thluachuah tiin dawi in kal. Vancung pennak biakam thar. Na tonmi vialte kha harnak tiin hmu loin thluachuah lampi in zuan hnawh. Na rianṭuannak ah tangka zeidah ka dih, zeidah ka sungh tiin tuak loin hi thluachuah hi zeizindah ka cawk tiin kal. Na cawk thluachuah ka cawk tiin kal. Cucu vancung pennak lawngte si a ti. Vancung pennak lawngte. Curuang tuzan cu biakam thar a kan pekmi Bawipa Jesuh nih vawlei cung ah mal lomi a rak kan phorh. Vancung ah pa nawl a ngai i vancung ah daihnak a tlin bantukin vawlei ah pa nawl a ngai lai daihnak a tling ve lai. Vancung ah pa nawl a ngai pa duhnak a tlin bantukin vawlei ah pa nawl a ngai lai pa duhnak a tling ve lai. Tuzan ah minung kan ngaihthiam kho lomi vialte khi kanmah kan ṭhat lo caah si lo, nawl kan ngai lo caah. Na ngaihthiam kho lomi vialte kha vun rat law kha pawl khi an chia tuk caah si lo, nangmah na chia tuk caah si lo, kha pawl an hrokhrawl caah si lo, nangmah hrokhrawl caah si lo, nawl kan ngai lo caah thil a ngan tukmi kan phor kho ti lo. Ni ah nawl ngaih nu na vun i thim cang ka in ngaihthiam dingmi vialte khi a har tung timi vialte khi Bawipa nih ṭhawnnak an pek lai i Paul nih zei ti Bawipa nih ṭhawnnak a kan pek Bawipa nih dawtnak Bawipa nih dawtnak a kan pek sinin to mai Bawipa nih lungfimnak an pek lai i Timote kuat hnihnak ngan pakhat a hme pasarih ah ṭhawnnak le dawtnak le lungfiannak an pekmi nih khan a ngaihthiam khawh cang lai a foi tuk cang lai Thiang Thlarau pekmi Na rianṭuannak ah a ka tangka an ka hman piak dih, ka sung cang lai, ka sipuai tla cang lai, ka lo cang na timi vialte kha nangmah ṭhawnnak naa bochan i na tei kho lomi vialte kha Bawipa nih a rak putmi ngaihthiamnak tling biakam thar na vun zuan hnawh cang ka in Bawipa nih ṭhawnnak an pek colh lai, dawtnak an pek colh lai, lungfiannak an pek lai, thiang thlarau an cawnpiak lai, kha vialte thluachuah na cawk. Thluachuah na cawk. Thil ṭha na tuahmi tete kha ziah thil ṭha ka tuah i thluachuah ka co hnga lo na timi kha nangmah nih a can na khiah caah rak si. Nangmah na caan khiah lo Bawipa nih caan khiahmi ah na luh si ahcun na co thluahmah lai, na sung lai lo. Bia bia hai kong tu zing na cin, hai mu na cin. Zanlei ah hai thei na duh. Ziah tu zing hai kong ka cin mi cu zanlei ah thei tlai lo na ti sian kha nangmah caan khiahmi si. Amah Bawipa nih khiahmi cu hai kong na cinmi kha kum hnih ah thei tlai lai tiah a khiah cang kum hnih bak kha cu lungthiang tein na hngah hau. Lungdai tein na hngah hau. Kha bantukin thil ṭha na tuahmi vialte Bawipa caan ah khiahmi nih a ra lai tiah na theih sin lungthiang tein hngah, lungthiang tein bawh. Kha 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 sound mind dawtnak he bawh kha. Cun ah ṭhawnnak in bawh. Cucu Biakam Thar i Bawipa kan phorhmi sullam a si. Na tonmi vialte hi ka van a chia na ti si ahcun kha nawl na rak ngai lomi theitlai na co. Nawl na rak ngai lomi vialte theitlai kha na co. Na tonmi vialte hi ka van chia ti loin Bawipa nih nun a ka cawnpiak na ti na rak tonmi vialte theitlai thalo vialte kha theitlai ṭha an kuat ṭhan dih lai. Na tonmi na lungput nih khan a thlen dih ṭhan lai. Thluachuah kha a hui na hui lai. Cucu tuzan cawn ninga ni zan ah tete khanmi siseh law tuzan ah kan lungput a pa tukmi, kan thinlung re a thei tukmi, mi ngaihthiam kho lomi tampi ngeimi, nu le va karlak ah thabatnak a ngeimi, pa le fa le nu le nu le fa karlak thabatnak ngeimi, Khrihfabu karlak thabatnak ngeimi, tulio Laitlang ah Kawlram ah pakhat le pakhat nih theih sual ruangah unau vialte re a theimi thabami vialte nan hin kha vialte kha midang na rak puhmi vialte kha puh ti loin nangmah chiang vun i ṭhial Bawipa nawl ka ngai lai i kaa thawk lai i ka rak puhmi vialte ka puh ti lai lo thluachuah caah hram ka bunh lai na ti lai i ngaihthiam nun na thawk tangdor nun na thawk daihnak nun na thawk si ahcun kha vialte kha lattalam in thluachuah aa ṭhial ṭhan lai. Nun chung lawng si lo zungzal thluachuah na kalpi kho lai. Lehrulh in harnak na tonmi vialte kha ngaihthiam thluachuah na co ṭhan lai. Huatnak in lungfahnak na ngeihmi vialte kha dawtnak in daihnak na phanhpi ṭhan lai. Na theih sualmi vialte kha zawnruahnak a rak lut ṭhan lai. Zawn na ruah tikah cun na unau na sian lo men i cang ṭhan lai. Kha vialte thluachuah kha biakam thar nih a kan phorh timi te kha tete ka vun khan duh. Atu cu thlacamnak zong ka vun nei lai i nan zate vun dir u law thlacamnak ka vun nei lai. Thlacamnak in kan dongter lai mu. Kha lungput thlen a duhmi, thinlung thlen a duhmi, biakam thar pem a duhmi, biakam thar sullam zawn hnawh duhmi kan zate kan dir hna lai i tuzan ah ka chimmi daihnak hi a sullam a pemmi hna caah cun co a foi tuk tiah ka timi kha cun ah kan ruat ṭi hna lai. Nan dirhmun cio te nan thinlung kha ma vun zoh hnu ka pa he nihin ah kei hi biakam thar ah ka lut maw? Bawipa Pathian hi vancung phanhtertu lawng maw ka duh silole ka paan maw ka duh? Paan maw ka duh? Tuzan ah Bawipa Pathian hi vancung phanhnak le hma ka petu maw si silole ka nunnak vialte a ka cawitu, a ka khamhtu, a ka thiantertu. Tuzan ah Bawipa Jesuh hi vancung phanhnak le hma petu, harnak ka ton tik lawng a ka bawmtu man na ruah silole nihin ni amah nawl ka ka siangpahrang zeizong vialte vawlei cung khuazakip kalnak i khoika hmun ka phanhnak kip ah a min ka hman lai i thluachuah vialte ka co lai chatsannak um ti lo tiah kalpitu din maw na hmuh kha kha kan lungput kha tuzan ah Bawipa sinah vun chim hna usih kan lungthin tein ka pa te vun chim hna usih law thla ka vun cam lai mu. Ka pa na min kan thangṭhat na min sunparnak tlung ko seh. Atuzan ACC Khrihfabu zong siseh vawlei cung khuazakim a ngaimi hna vialte live in a ngaimi thawngṭha ngaimi vialte hna nih biakam sullam an rak pem lo caah kanmah hmuh ning le kanmah duh ning kan kalpi tikah aa khat lomi tam tuk lakah kan vak i re theimi thabami lung a dongmi si a fakmi tampi kan um. Ka pa cun nangmah nih na kan zaangfah i biakam sullam a ngeih ning. Adam le Bawipa bia nih kam hi vawlei cungpi vialte ca nih kam nain a sullam an pemh lo caah Satan nih foi tung a hlen caah biakam an thiter i vawlei mi vialte hi mah hmuh khawhnak zawnte mah zawnte ruah in kan i do dih hna, kan i thei sual dih hna, pehtlaihnak an cat dih, pehtlaihnak an thi dih. Abraham Bawipa nih vun chon ṭhan i Abraham tefa cu pehtlaihnak an vun pemh ṭhan i na nawl a ngaimi thluachuah an co, nawl ngaimi thluachuah an co lo tikah vawlei cung pi nih kan zoh tikah thluachuah co lomi hna kan hmuh tik kan lungdong, thluachuah comi hna kan hmuh tik kan lungtha a tho. Tuzan ah biakam thar na kan ser piakmi tete kan vun khan ṭhan. Ka pa nawl ka ngai na ti. Vancung ah na pa nawl na ngai i Bawipa, vancung ah daihnak na khatter. Atu ah vawlei ah na pa nawl na ngai ṭhan hoi daihnak khat in na kan pek ṭhan. Hi tuzan tuzan lei ah Bawipa nih a kan phor biakam thar ka zuan hnawh cang lai, biakam thar ka co cang lai. Pathian fa ka si cang, miluat ka si cang, ka pa nawl ka ngai lai i Bawipa simin ka hman lai i daihnak vialte ka co ve lai, ngaihthiamnak vialte ka co ve lai, tangdornak vialte ka co lai a timi vialte nan zate Bawipa thluachuah tlung ko seh, thluachuah kan pek hna. Nan zaten thluachuah kan pek hna. ACC Khrihfabu thluachuah co u. Innchungkhar zawmi vialte dam ṭhan u. Nu le va karlak zawtnak vialte dam ṭhan cang seh. Pa le fa karlak zawtnak vialte dam ṭhan cang seh. Nungak le tlangval karlak zawtnak vialte dam ṭhan cang seh. Sifahnak vialte chuak cang u. Nihin ni ah Khrihfa upa le pastor le nubu le mino vialte lakah thabatnak vialte dam ṭhan cang seh. Zawtnak a ngeimi cancer a zawmi, kal a zawmi, thin a zawmi vialte daihnak cungah lut ṭhan cang u. Bawipa caah a si kho lomi zeihmanh um lo. timi na vun pemh tikah a nawl ngaih in thluachuah co i tum ṭhan cang u. Thluachuah kan pek hna, daihnak kan pek, daihnak cungah tlung seh. Bawipa Jesuh Khrih hmin in ACC Khrihfabu pi Australia ram zumtu vialte vawlei cung vialte cungah daihnak tlung ko seh. Thluachuah kan pek ṭhan hna, daihnak nan cungah tlung ko seh. Hi tluk in Bawipa kan dawtnak lang chin lengmang cang seh. Biakam thar sullam pemh chin lengmang ko seh. Pennak ṭhawnnak lut chin lengmang ko seh. Hallelujah nan cungah daihnak tlung ko seh. Kan Pa, kan Bawipa, zungzal cung Bawipa Pathian a dawtnak a lianngan bikmi a kan pekmi le ni ni Fapa nawl a ngaimi a rak thlah i biakam thar a serter i vancung ah nawl a ngai caah daihnak a tlin bantukin vawlei ah daihnak tlin ve dingah le Pathian fa si ve dingah le vancung pennak siangpahrang si dingah thlahmi Bawipa Jesuh Khrih a velngeih a zaangfahnak vialte le tuzan ah hika mi pakhat hnu pakhat zate cungah Thiang Thlarau ṭhawnnak, Thiang Thlarau lamhruainak, Thiang Thlarau thiannak vialte a kan pekmi Thiang Thlarau a lamhruainak a thiannak vialte cu tuzan rami nan zate cungah a ngaimi nan zate cungah hi TV ngaimi nan zate cungah a zungzal daihnak tlung ṭhan ko seh. Amen. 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 Ka lawm tuk Bawipa thluachuah cungah tlung ko seh mu. Kha nan zate cungah Bawipa thluachuah tlung ko seh. Thluachuah tlung ko seh. Amen. Amen.